Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux bun mienh muoz doic mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih hnoi gapv video naaiv se Janx nyei 3 hlaax 30, 2024, mbuo Mienh nyei se 2 hlaax 21 oc. Jiex ndaangc yie dorh mienh muoz mbuo mingh mangc video, yie gorngv diqv dien waac an jienv naaiv buang mienh muoz oc. Mbuox mienh muoz doic mbuo, ih hnyangx mbuo mbenc cing-mengh zipv se yiem dangc wuov nyaanh fin-gorx nyei biauv-nqaang. Janx nyei เดือน 4 wuov ที่ 7 wuov hnoi, mbuo Mienh nyei 2 hlaax 29 wuov hnoi oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc lomh nzoih mingh nziaaux. Jiex naaiv daaih ih hnoi se maaih ziouc nongx nyei, se daaih daux wuov nyaanh naaiv Sacramento, tengx mbuo Tin-Hungh mbuo douc deix waac jienv naaiv, bun taux ninh mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz se daaih a'zanc gorngv taux mbuo cing-mengh zipv nyei jauv, maaih deix yaac naaic gaax gorngv youh jiex siang-dorngx nor. Siang-dorngx naaic yie se aengx gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv yiem naaiv Meigaa nyei deic-bung mienh fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem jiex norm deic-bung, mbuo gapv zinh gapv nyaanh daaih nyei mienh yietc zungv daaih bieqc norm Tin-Hungh miuc nyei jauv. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh taux meih mbuo yietc zungv dauh dauh duqv hiuv. Naaiv se ninh mbuo maaiz daaih wuov norm ziangh hoc aqv, ninh mbuo maaiz daaih gorngv bun Tin-Hungh, zoux ninh nyei Tin-Hungh miuc, Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc, bun mbuo fun-faqv naamh nyouz saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. Gorngv daaih liuz nor, ninh mbuo yaac oix zuqc hnoi maiv dongh hnyouv. Gorngv daaih ninh mbuo mv maaih oix zuqc hnoi heuc ninh mbuo maaiz daaih lauh aqv, maaiz daaih camv aqv, camv hnoi aqv, camv hlaax nyieqc aqv. Heuc ninh mbuo sai daaih bun jienv Tin-Hungh goux jienv, jienv mbuo maaih miuc daaih mingh lauh ndaauv, haih yiem duqv ndaauv. Ninh mbuo yaac gorngv naaic da'hongh jaa yutv aqv, maiv haih mingh mv duqv ndaauv. Gorngv hnangv naaic nor, bun yie mbuo Tin-Hungh nyei miuc binc jienv ninh mbuo nyei Tin-Hungh miuc nor, ninh mbuo yaac aengx oix linh jienv hnangv nor. Benx zuqc gorngv daaih yie mbuo maiv haih caux ninh mbuo doqv lo mingh. Daaih nzunc hnoi yie mbuo aengx tuix njiec daaih. Tin-Hungh gorngv hnangv naaic nyei, maiv haih benx Tin-Hungh miuc aqv. Mv dongh hnyouv naaic maiv haih benx aqv. Liuz yie daaih mingh tuix Tin-Hungh njiec daaih liuz, yiem nyei mbaeqv yorc naaiv oc. Nzunc se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo se zoux norm cing-mengh zipv, se daaih yiem nyei naaiv mbaeqv yorc aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mv zeiz youz jiex oc. Hnangv nor jiex naaic, naaic se benx ninh mbuo nyei dorngx, mv zeiz Tin-Hungh nyei dorngx aqv. Se hnangv naaiv, gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv liuz, yie naaiv mbaeqv yorc hnangv norm cing-mengh zipv naaiv se taux mbuo mienh nyei naaiv 29 oc. Se daaih 2 hlaax 29 naaiv, se gorngv deix bun mbuo mienh muoz doic dauh dauh oix zuqc diem jienv zinh zeiv nyei jauv. Liuz yie mbuo bung aqv, se daaih yietc zungv tengx mbuo ong-taaix Tin-Hungh mbuo yietc zungv tengx mbuo gorngv mbuo nyei jaa-fin orn mouh ceix zouv ceix dinc nyei jauv, pai lingh maaiz ndeic, hnyangx-hnyangx oix zuqc pai bun ninh mbuo, siec bieqc sic bun naaiv ndau-touv nyei jauv, bun mbuo jaa-fin ninh mbuo daaih buv youc mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Miuc nyei jauv aqv hnangv nor, yie se gorngv deix naaiv, mbuo maaih deix yaac bieqc dorngc bieqc hnyouv gorngv hnangv yie mbuo yaac wuov jiex dorngx wuov jangv yaac mv yiem nor hnangv nor, se dorngx aqv dauh aqv. Yie se hnangv naaiv gorngv jienv naaiv bun taux mbuo liuz hnangv naaiv zienh singx nyei jauv, ninh mbuo mv haih yiem aqv. Ninh mbuo se daaih heuc yie tuix njiec daaih maanc lorz jienv ndaangc hnangv nor. Benx zuqc ninh mbuo yaac mv caux yie mbuo dongh hnyouv daaih, caux yie mbuo daaih liuz nor, nzunc nor daaih mv haih yiem aqv. Hnangv nor yie mbuo suiv njiec daaih bienh jienv ga'naaiv, jaa-dorngx Tin-Hungh mienh muoz doic gapv zinh gapv nyaanh maaiz deix eiv daaih an jienv ndau nyei mbaeqv yorc naaiv zungv lorz mv duqv dorngx hietv aqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv. Mv baac zanc yie mbuo daaih huaang jienv yiem nyei Tin-Hungh mv baac zuqc daaih lorz jienv dorngx. Jiex nor gaax lorz duqv haaix norm dorngx, mbuo mienh muoz doic zuqc tengx deix yie mbuo oc. Se daaih hnangv naaiv gorngv deix jienv naaiv bun deix dauh se gorngv deix. O, ih hnoi aengx daaih buangh mienh muoz doic orqc nyei. Jangx wuov wuonh nyanc sai-diex ninh koqv gorngv baac mv deix jauv naaiv yaac mv lauh jiex norm cing-mengh zipv nyei qiex maengx wuov ninh mbuo maaiz wuov siang-ndau wuov, maaiz daaih zoux gau yaac jangx ninh gorngv jiex daaih daqc nyei wuov, yietc dauh diuc hnyouv yaac mv haih gapv doic. Liuz zanc ninh mbuo tuix njiec naaiv daaih liuz, dieh hnoi naaiv Sunday hnoi naaiv mbuo daaih zoux norm cing-mengh zipv yiem ih zanc ninh nyei mbaeqv yaac. Liuz mienh muoz doic aac, mbuo yaac mv duqv zaamv oc nyei wuov, haiz mbuo duqv maaih mienh tov waac daaih naaic lo haaix, mbuo gorngv taux yaac gaax zoux nyungc hnangv nor. Naaiv se meih mbuo mienh camv yaac daaih haiz nyei hiuv nyei, yaac maiv zuqc gorngv nyungc ndongc haaix, se weic zuqc gorngv lomh nzoih meih hnamv diuc yie hnamv diuc, wuov hnyouv hnamv mv fih hnangv. Liuz nor, cingx daaih maiv haih gapv doic. Liuz ih zanc naaiv se maaih mienh muoz camv dauh nyei lorqc, ninh mbuo aengx bieqc siang daaih tengx jienv gorngv ninh mbuo daaih mangc gorngv wuov zoux daaih mbuo yaac mienh gox mienh mbuo yaac mv hiuv gorngv Janx nyei leiz-fingx hnangv haaix nor haih zoux duqv cing, mbuo yaac zoux mv cing daaih ninh mbuo mienh lunx mienh ninh mbuo bieqc daaih ninh mbuo gorngv, Ov, oix zuqc zoux sou zoux nzaangc nyei wuov nanv bun ninh hungh jaa nyei jauv bung mbuo yaac oix zuqc zoux cing nyei wuov mbuo siou zinh siou nyaanh nyei jauv yaac oix zuqc zoux cing. Nor ninh mbuo gorngv hnangv naaic yaac laengz zingh ninh mbuo bieqc daaih taux jienv zoux gong. Yiem naaiv mingh mbuo yaac maiv dorngc, mbuo yaac maiv hiuv dorngc liuz mbuo se dorh daaih zoux wuov mbotv hmien, dorh daaih gorngv wuov zoux bun ninh zeix wuov. Liuz mienh muoz-doic aac, meih mbuo yaac maiv dungx hnamv ga'naaiv jiex, se maaih nyei lorqc. Mienh muoz daaih daaih camv nyei daaih dongh loz nyei wuov nanv jienv norm gong zoux jienv mingh. Liuz ih zanc ninh mbuo aengx buatc norm wuov Janx nyei miuc, Janx nyei ndau wuov cuotv, ninh mbuo zoux daaih yiem mv ndau naaiv ninh mbuo maaic nyei 700 lengh cin. Ninh mbuo se ih zanc ninh mbuo se hnamv jienv gorngv oix mingh maaiz norm dorngx dorh daaih zoux mbuo nyei miuc yiem nor. Liuz nor nyaanh zinh nyaanh lungz yaac duqv dorh mingh lorqc an qaqv maengx wuov norm miuc wuov nzengc mi'aqv. Oix mangc mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih haaix dauh dongh hnyouv nongx, hnyouv hnamv taux gorngv oix fiou benx maaih norm gorn maaih norm dorngx nor, meih mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih daaih taux jienv oc. Nyei wuov yietc dauh yietc fiou mv nzengc. Gorngv mbuo mienh nyei mengh dauh se zuqc longc zuangx mienh. Naaiv mbuo yaac mv zeiz gorngv daaih zoux waaic. Mbuo zoux daaih yietv daaih se gorngv wuov fioux bun gorngv maaih norm miuc maaih norm dorngx bun wuov zienh singx yiem nyeic zong daaih, se bun mbuo mienh maanh mbuo lomh nzoih Iu-Fingx maaih norm gorn maaih norm baengx daaih wuov bangc. Liuz yietc dauh mienh aeqv, zoux mv cuotv, zuqc mongc zuangx mienh lomh nzoih gorngv gapv hnyouv oc. Mbuo lomh nzoih mangc gaax haaix dauh maaih gorngv za'eix yaac lomh nzoih gapv jienv za'eix, haaix dauh maaih qaqv yaac tengx jienv qaqv. Lomh nzoih zorc jienv mingh mangc gaax mbuo haih duqv norm dorngx daaih yiem nyei fai oc. Yie gorngv deix hnangv naaiv cou-cou nyei, ih hnoi mbuo aengx zoix buangh jienv oc, mienh muoz-doic. Yie tim deix waac bieqc naaiv, nor gorngv liuz se daaih mbuo duqv liepc norm gorn-baengx daaih yiem wuov jiex kang. Gorngv gau doic yaac mv bieqc hnyouv doic, maeqv doic mingh benx zuqc wuov mbuo maaih jaa mv bun haaix dauh benx haaix dauh nyei mingh hnangv. Maaih deix yaac mv zeiz oix hnangv naaic, maaih deix oix benx mbuo ganh nyei. Zoux daaih maiv nangc horpc hnyouv doic, mv bieqc hnyouv doic daaih wuov nzunc hnoi se daaih maeqv doic mingh. Liuz wuov nzunc hnoi siang zunv laa naaic daaih yie mbuo mv bung naaiv mienh gauh camv. Liuz naaiv nzunc hnoi yie mbuo se daaih mv haih guangc doic, zuqc aengx ganh lorz siang. Lorz siang daaih aengx zoux dorc mingh. Liuz mienh muoz-doic mv dungx hnamv ga'naaiv jiex, mv dungx hnamv zaamv, aengx tengx jienv yie mbuo nzaaih, tengx jienv yie mbuo gapv jienv za'eix, gapv jienv hnyouv qaqv zoux jienv mingh. Liuz mbuo daaih ga'naaiv deic-bung mbuo yaac mv maaih norm gorn, mv maaih norm baengx. Oix zoux bun mbuo Iu-Mienh maaih norm gorn, maaih norm ziouv. Taux gox daaih ni mbuo yiem haaix ndau yaac mv haih yiem, oix zuqc daaih naaiv miuc naaiv nziaauc buangh doic. Cingx daaih hnyouv hnamv taux deix dorngx cingx daaih oix zuqc zoux norm miuc bun yietc zungv mienh. Liuz naaiv yie mbuo mangc duqv norm dorngx cuengx daaih liuz naaiv nyaanh yaac mv nangc gaux liuz naaiv benx zuqc nyaanh hnangv jangx wuov longc wuonh youz gorngv nor, daaih hietv zuqc wuov jiex kang liuz nzanc naaiv yie mbuo oix gapv siang daaih ganh maaiz siang-dorngx naaiv nyaanh mv nangc gaux. Mangc gaax mienh muoz yiem go yiem fatv, haaix dauh maaih hnyouv qaqv, haaix dauh maaih za'eix, tengx jienv za'eix yaac se zeiz, tengx jienv hnyouv qaqv yaac se zeiz. Tengx jienv zinh nyaanh guai haih gapv duqv norm baav, ndorn-baav tengx tengx jienv deix, haih gapv maaiz duqv norm dorngx daaih benx mbuo mienh nyei, Iu-Mienh nyei gorn mv maaih. Liuz se mangc gaax, yie mbuo naaiv zoux cing nyei jauv mv oix daaih zoux bun wuov mienh haih mbiungc mbienv, haih ndortv zinh ndortv nyaanh nyei jauv naaic, yie mbuo mv oix zoux bun hnangv naaic. Yie mbuo bun mienh maaih nanv sou gorn yaac zuqc nanv jienv, nyaanh yaac zuqc bun ninh nanv jienv, bun gongc duqv haaix dauh, bun haaix dauh ndortv zinh nyaanh nyei jauv naaic, yie mbuo oix bun mienh nanv jienv. Maaih deix ninh mbuo yaac mv oix hnangv naaic. Liuz naaiv yie mbuo se mbuo mienh muoz yiem go yiem fatv, haaix dauh buatc nongx, haaix dauh bieqc hnyouv nongx se daaih lomh nzoih caux jienv daaih njoih nor maah. Se gorngv deix mbuo naaiv. Laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz, yie maaih deix mienh yaac mv hiuv duqv, yie heuc Sux Laan oc, yie daaih caux jienv ninh mbuo zoux yietc dauh board director oc. Ih zanc wuov yie mbuo zoux gau yaac maaih deix dien ปัญหา nor, yie mv haih gorngv mbuox mbuo haaix nor oc, mbuo ganh naaic gaax mienh muoz haaix nor. Hiuv duqv mbuo naaic duqv mienh muoz nor, hiuv duqv ninh mbuo gorngv zaqc bun mbuo, maaih deix nor gorngv daaih yaac mv zien nor. Ih zanc yie bieqc daaih, yie gorngv mbuox ninh mbuo zoux hnyouv naaic zuqc zoux daaih wuov mengh baeqc deix, maaih jienv hungh jaa nyei leiz-fingx oc, maaih jienv rule regulation deix nor mbuo zuqc follow jienv. Liuz yie mbuo bieqc daaih mv hnangv loz-hnoi wuov, wuov zanc wuov nor, loz-hnoi wuov maaih deix dauh mienh zoux hungh. Ih zanc yie mbuo zoux mv kang bieqc naaiv mv zeiz oc. Yie mbuo zoux bieqc daaih yie mbuo nongc wuov board of director deix run nduoh dauh naaic wuov, yie mbuo mangc gaax zuqc haaix nor nongc liuz mbuo duqv caangh laangh mangc gaax haaix nor liuz. Ih naaiv gorngv mienh mv nqemh hnangv nor nor, yietc zungv caux jienv caux yie mbuo daaih zoux, yietc zungv tov mbuo yietc zungv, tov jienv mbuo nyaanh, tov jienv mbuo qaqv, tov jienv mbuo ziouc, tov jienv mbuo nqorngv-famv, tov jienv mbuo nyei wuov za'eix caux jienv mbuo maanc jienv maanc zoux. Ih zanc ninh hiuv duqv maaih deix dien ปัญหา nyei, mv baac ปัญหา naaiv daaih wuov hlo nyei, mv baac wuov haih sorc duqv nyei oc. Mv dungx wuov nzauh heix, meih nyaanh aqv fungx daaih naaiv, yie mbuo naaiv ganh zoux nyungc nzengc oc. Liuz naaiv mingh yie mbuo zuqc gouv gunv longx nyei, mv zeiz nongc nduqc dauh, zuqc nongc camv dauh nyei mangc oc, zuqc nongc camv dauh fiou mangc jienv. Liuz meih nyaanh aqv fungx daaih se mv haih ndortv oc. Liuz naaiv mbuo yietc zungv aengx wuov tov mbuo yietc zungv mienh muoz fungx jienv meih qaqv, aengx mbuo maaih haaix nyungc wuov za'eix, aengx mbuo hnamv duqv nyungc nor, liuz daaih taux yie mbuo zoux board director naaic, daaih maaih jienv election oc, every 3 year mbuo daaih wuov daaih tiuv jienv mienh mingh oc. Liuz gorngv mbuo haaix dauh lunx deix, gox deix, sieqv dorn, liuz maaih deix mv nqemh nor, daaih caux jienv mbuo zoux yietc zungv daaih sangv nor wuov mienh nyei temple oc, mienh nyei community, ih naaiv bun mbuo fu'jueiv, ih naaiv mingh wuov ndaangc daaih duqv nongc. Thank you. Mienh muoz, laengz zingh oc. Nyei dongh wuov mbuo mv hiuv yie wuov, yie nyei mbuo heuc meih zanc Zeng Li nduov wuov, yie zanc daaih caux nduov wuov zoux join jienv naaiv miuc nduov wuov, yie wuov, nduov wuov gorngv mienh muoz gorngv join yie se aengx dau la'buo gapv duqv dien la'buo waac orqc nduov wuov. Se hnangv gorngv mienh muoz gorngv gamh nziex mbuo bun nyaanh daaih yie mbuo mv haih siou, mv haih tengx, donate bieqc naaiv temple naaiv orqc. Yie mbuo zoux daaih zoux daaih cing nyei, mbuo gorngv duqv gamh nziex oc mienh muoz aac. Nduov wuov mbuo yietc zungv aengx tov meih mbuo hnyouv jorm daaih dorh jienv mbuo nyei qaqv, dorh jienv mbuo nyaanh daaih tengx deix yie mbuo oc. Laengz zingh. Mienh muoz, mbuo haiz liuz mv baac nduov wuov mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Daaih caux jienv yie mbuo, njoih jienv yie mbuo oc. Yie mbuo mv nzunc yie mbuo njiec daaih zoux yiem loz-dorngx yiem ndiev wuov, fin-sa'diex mbuo biauv-nqaang naaiv, se daaih mangc mbuo taux norm hnoi se daaih caux jienv yie mbuo tengx jienv hnyouv qaqv, tengx jienv qaqv yie mbuo. Se daaih wuov jiex wuov norm yie mbuo daaih mv mingh aqv oc. Tov laengz zingh mienh muoz-doic haiz liuz se daaih nziaauc deix. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih naaiv bun som yietc zungv mienh camv nyei liuz nor, yie mbuo som taux naaiv zoux ceng-mengh zipv nyei jauv liuz aqv. Mbuo gorngv naaic gaax zuqc hnyouv mv yiem jiex dorngx jangv, wuov jiex dorngx jangv nyei mv baac yie mbuo gorngv gau, yaac mv nangc horpc doic daaih, mv nangc bieqc hnyouv doic daaih nor, yie mbuo bun nqoi zuqc i jauv nyei liuz, yie mbuo zanc deix mbuo bienh ga'naaiv njiec ndiev nzengc daaih liuz, yiem naaiv sa'diex mbuo biauv-nqaang naaiv zoux, yie mbuo mv baac lorz jienv biauv, lorz jienv dorngx nyei. Qiex maengx maaih norm janx nyei loz-cuotv mv baac ninh mbuo gorngv maaic nyei nor, mv baac mangc gaax yie mbuo haih gorngv duqv naaic nor, mienh muoz mbuo aengx lomh nzoih daaih caux jienv yie mbuo oc. Yie mbuo mienh camv nyei lorqc, yie mbuo mv deix mv baac bun nqoi mv baac mienh camv nyei liuz, mbuo mienh muoz haaix dauh haiz mbuo maaih hnyouv oix njoih doic, oix fiou gong-daqv, oix fiou fim, maaih hnyouv oix zoux miuc daaih caux jienv mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh gorngv mbuo naaiv mv haih gorngv. O, mienh muoz naaiv aengx biaux deic-bung loh, mangc duqv nzauh gorx fung aqv. Yiem Janx-Laauv biaux jiex Janx-Taiv daaih, biaux taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung aengx biaux yietc baan naaiv mangc ga'naaiv. Biaux yietc baan nor, ga'naaiv yangh liuz. Mangc gaax, biaux deic-bung loh. Ih zanc yie bienh dieh bienh dangx daaih, yie ziux jienv video mbuox mienh muoz mbuo, tov mienh muoz mbuo tengx deix dieh dangx nor. Ih hnoi yie mbuo aengx bienh jienv nzuonx lauh. Aengx tov mienh muoz doic mbuo daaih tengx jienv bienh deix oc. Oi, ih hnoi caeqv liuh caeqv biauv biaux deic-bung loh mienh muoz. Biaux gau maiv dorngx mingh za'gengh U-turn nor naaiv. Gorngv meih baeqv hnangv za'hnyungc. Suiv tiux yux fai? Suiv tiux yux aqv. Hnangv deix yoc. O, ga'naaiv nduov wuov hmeiv lorz haaix. Ndui zoux naaiv ni. Maiv dorngx aqv, maiv haih fungc zoux aqv. Maiv dorngx hietv. Ga'naaiv mienh muoz, ndui zoux naaiv, zorqv piang mbaeqc jienv hnangv. Mv njiec, mangc gaax naaiv nqa'haav bung. Maaih deix nziaaux nyei, ih hnoi nqa'haav. Mangc gaax. O, mienh muoz, naaiv camv gouv. O, naaiv deix ei wuov bienh njiec daaih ndui buangv nzengc naaiv, mienh muoz. Ga'baac se maiv mbiungc njiec nor, ok nyei. Naaiv, naaiv domh mienh muoz donate daaih wuov. Ei, ndau yaac maaih. O, mangc gaax. O, naaiv gu'nyuoz maaih daaih buangv nzengc loh naaiv. Mangc gaax. O, deix ei naaiv daaih maiv dorngx ndui, buangv nzengc naaiv. Mangc gaax. O, gengh ziepc deix dorngx nyei. Ga'bangc se mbiungc liemh. Buangv nzengc naaiv. La'ten yaac huv nzengc aqv. Njang hnoi daaih gomv siang. Ga'amx deix hnangv nor. Mienh muoz aac, fin-gorx mbuo caux jienv ziex dauh gorx doic dorc doic mbuo gorngv liuz waac jiex naaiv daaih, yie gorngv diqv dien buangh mienh muoz doic mbuo oc. Yietv daaih yie oix laengz zingh taux ziex dauh mienh muoz mbuo yiem go yiem fatv gox gox lunx lunx, haih gorngv naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaiz duqv ndau daaih gomv Tin-Hungh miuc aqv nor, mienh muoz mbuo gengh ziex dauh hnyouv longx gorx guangc jienv gong, zorqv jienv ziangh hoc daaih tengx jienv fioux. Liuz aengx bun jienv zinh nyaanh daaih tengx jienv gomv Tin-Hungh miuc nor, aengx tengx mienh muoz doic mbuo ziex dauh tov duqv dieh dangx lo haaix daaih gorngv an naaiv miuc longc nor, zoux gau yaac mv maaih miuc aqv. Mienh muoz doic mbuo camv dauh nyei hnyouv mv fih hnangv daaih, gorngv gorn mv nangc njiec ndoqv daaih mv haih fungc zoux, aengx zuqc tuix njiec daaih da'nqaang njiec naaiv dangc wuov nyaanh fin-gorx nyei biauv-nqaang daaih. Liuz aengx caux yietc zungv mienh muoz doic mbuo dongh bun duqv dieh dangx wuov deix fungx bieqc naaiv Tin-Hungh miuc daaih gorngv an naaiv miuc longc nor, yie mbuo bienh jienv njiec naaiv dangc wuov nyaanh fin-gorx daaih an jienv naaiv ndaangc oc. Zuov dinh hnoi maaih maanc lorz duqv dorngx daaih benx Tin-Hungh nyei miuc liuz, da'maanc aengx dorh mingh an jienv miuc longc oc. Nyeic daaih yie oix tov mienh muoz doic mbuo mv dungx longc nyei zuiz oc. Yie haiz longx hnyouv gorx, ba'hnyangx haiz gorngv maaiz duqv ndau daaih gomv Tin-Hungh miuc aqv nor, haaix zanc maaih ziangh hoc yaac gorngv waac cuotv naaiv. Tov mienh muoz doic mbuo yiem go yiem fatv haaix dauh maaih ziangh hoc aqv daaih tengx jienv fioux, haaix dauh maaih za'eix aqv daaih tengx jienv ceix Tin-Hungh miuc liuz, maaih zinh maaih nyaanh eix duqv zuqc ceix gong-daqv aeqv, lomh nzoih daaih caux jienv ceix nor. Yie gorngv waac nduov zuqc ziex dauh mienh muoz doic mbuo yiem go yiem fatv daaih caux jienv yie a'hneiv gorx liuz, ih hnoi yaac mv haih fungc zoux nor, yie tov mienh muoz doic mbuo mv dungx longc nyei zuiz oc. Hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv, yaac tov mienh muoz doic mbuo mv dungx gaengh faix hnyouv, mv dungx gaengh guangc Tin-Hungh oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv oc. Haaix zanc mbuo maaih ziangh hoc mbuo daaih gorngv waac faang buangh. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc aqv, taux naaiv janx nyei เดือน 4 วันที่ 7 wuov hnoi, mbuo mienh nyei 2 hlaax 29, daaih naaiv dangc wuov nyaanh fin-gorx nyei biauv-nqaang mbuo aengx mbenc ceng mengh zipv oc. Hnangv nor mbuox yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih yietc zungv baengh orn. Dinh hnoi mbuo daaih gorngv waac faang buangh oc.